Amir sáb Háfizubulla zibá asé, Bodafula, ibá aijja ziyólor bútore hañça kura dór hora fandar horar di. Hodún maiyafuaindóre ibáye cánti diyé. Héndilla manúiccúare dóriyóre Bangladecór sórkare ziyólor bútore gólai raikké dé báiyain. Soó, soó báiyain, soó, soó. Ibáre añárar amire muhtarom Háfez Ataulla Jununi, Háfizubulla, Bodafula, eddúa dhoóñr amir ibá, sodul gasór nan, bot gasór nan. Soó báiyain. Amir sáb ze iín keén goillá de, mujahédor nam diyóre Arkanor ekkán mosjid basai faijjó né, ekkán madarasa basai faijjó né, uggúa maa bóinor izzotoré hefazot gorí faijjó né, Mog Bormaiyé uggúa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onárar muúntu arekbar aiccí. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Foila cúrur mazé 1 minit onora hotá fúinno, beci ocánti loiyóre hotá hoór besara, honnúa hoi no fari, nam zanileyó no zani, sinileyó no sini. Beci cúndor goríyore hotá hoór, fet fura fán goríyore hotá hoór. Toi onora fottí ekzone fúinno, onoráttu keén laiggé yíanor mazé onora yó añáre mocwara diba, añí yó onoráttu mocwara saidde diya. Toi ze manúice niki hotá hoiyé, manúic né naki goru hono óibo háli, naki cúor, yián to hono hoi no fari. Ze manúice niki hotá hoór, zak zibá óuk goi. Ze manúice hotá hoór, hondilla afsús goríyore, hondilla ferecani gorí hotá hoór saiyón. Ó, soó na hoó de. Añárar amir sáb, Háfizulla, Bodafula. Oke. Añí ude ekkán loiyóre zaiyum de aijja video. Yián. Ze niki hotá hoiyós, Uçá bácar fua báca. Háfez Ataulla. Bodafula de tui keéngori hoi failli? Zorul tor mare bok bok goijjé. Tor maiye tore yián hoiyé de. Ar noóile tor bóinore goijjé. Ataullaye. Ar noóile tor dadire goijjé. Ar noóile tor nanire goijjé. Ar noóile tor fúinnare goijjé. Óine? Ar noóile tui keéngori zanili? Ataullar Bodafula diba. Hé? Oke. Arekkán hoiyé de, hodún maiyafuaindóre cánti diyé. Tor maare, tor bóinore, tor nanire, tor fure, tor hálare, tor soiddó guccíre cánti diyé de né? Tor cánti faiyós, cánti faiyé aró gome óiye. Cánti diyé gome óiye, tottú baf dá foribó. E hálar fua hála. Tor azan doiyar maare dó sudi sudanir fua. Mane, ar tui eto dhila hotá hoór, e héça sudir fua. Ruáingga koumor nam di fundur fuain kiyólla tuáñra, e fundur fuain. Eça sudir fundur fuain, tura enka goró Ruáingga koumor loi re. E héça sudir bácar fuain báca ókkol. Há? Eça sudir bácar fuain ókkol. Eto dhila hotá loi de tuáñrar social mediat. Kene de turattún? Há? Arekká hoiyé de ki? Eéngorí Moge Ruáingga koum fúrai félaidde basai faijjó né? Ar ekkán mosjid basai faijjó né? Tor maar héça gán basaiyé bóli óiye na, sudanir fua. Tor maar héça basaiyé de, yián uggúa cúkuriya goris na, sudanir fua. Arkanor zobinor mazé Moge dhakile agottú funor hór uldhaiyóre niyóre táki didi mone foraiyó niki Sudanor fua? Eé? E Mogor funu fuain. Ziín Mogor funu fuain ókkol asó, óine? Arkanor mazé añára sóge dekkí. Ziín niki báca gom, oinno decór mazé fun diyóre dhoóñr óiyo, tará no dehó, tuáñra no dehó, añára dekkí. Moge zodi dhakile mottor, ene fundor hór algai diyóre niyóre táiga de. Eçá sudir fuain. Fun mariyóre zodi kuac noóile, tor bóin ani de hoilé tor bóin loi zai diyó de. Nizor beçi lagai diyó de. Ín sóge dekkí de Sudanor fuain. Tuáñrar ki? Kiyólla ín goródde? Eé, no basá Sudanor fua? Ataullai no basá? Ataullai ki ki basái toré dahái diyum né? Ze thaimor mazé Sudanor fuain Arkanor mazé tuáñra Mogore Bormare fun lagai dita. Ekkán gulai loiyóre neri no faittá. Endilla zagar mazé Ataullaiye AK-47 loiyóre, bideci hátiyar loiyóre Arkanor mazé lorai gorá cíke. Ó Sudanor fuain. Tuáñra ín sóge no dehó Sudanor fuain? Eé? Tuáñra ín no dehó? Dehó né? Toi tuáñrare Arkanor nam no zainta de yián tuáñrare cíkaiye. Ó Sudanor fuain. Ó Mog golonir fuain. Tuáñrare Sátta mazé 6 din kuli loi zaito de, kintu kulittú marum goijjé Ataullai. Tuáñrare aró ki ki goijjé? Ze Moge añára de tuáñre Kola hoiyóre dhakito, aziya Rohingya buli hoiyóre dhaka forer tarattún. Ze Moge añáráre nam dóri, Kola hoiyóre dhakil, aziya e Mogor nam Rakain Kola boni giyói. Ó Sudanor fuain, gairot nai, e beháiyar fuain, e begairotor fuain. Eé? Sudanor fuain, Rohingya koumolla bála ham goródde niki? E munafekor fuain. Ar zonor decór mazé fun lagai di dhoóñr óiyo, Arkanor ki hóbor zano de tura? Eé? Zinusai háile añára háiyi de, zulum háile añára háiyi de, Sudanor fuain. Hók na hók sinile añára sini de, Sudanor fuain tura ki sine de? Eé? Dec bidecór mazé fun lagai di dhoóñr óiye de tura. Mogore fun lagai di dhoóñr óiye de tura. Aijja íine tura kiyólla ín goródde? Eé? Ataullaiye tuáñrar boinore no sude no ni? Ataullaiye tuáñrar maáre no sude no ni? Ataullaiye tor nanire no sude no ni? Sudanor fua, ki hoóde? Eé? Añára asé de fuain tura ín goríyore, hontú seçar balai faijjó de hoó sai. Ei, gadár fuain ókkol, turáre rasta dahái dile rasta de no dóro. Rasta bái, rasta yián bái de no dóro. Kiyá? Foñçi ma gas golibo buli. Turáre hó cíkai di de, ze honó ekkán zinis oin dóro, ful fuçók, ful uçí, ful zodi fuçibálla sailé, ze thaimor mazé holi aiyé, holi íbar cómot mazé, holi aibar cómot mazé, holi íba siri féla foré. Tóile holi íba no tákibo de, hótom ói zaibo de. Óine? Oin dóri uiththé zodi kessú diyóre nifai félailé, oin yián nifi zaibo de. Tuáñra inde sóñço dai deká no goró. Ehón powerful boni giyói bar. Tuáñrar mar héñça loi ere ká tana tani gorór. E Sudanor fuain. Har seçar bala hári faribá de tura. Hare ki gorí faribá de tura. ARSAr honó mikkáttú de bala hári faribá de no dekér. Ataullar honó mikkáttú bala hári faribá de no dekér. Kiyólla hoi faro na? Ducmon tákile bóle uñciyar. Beggún zodi dustó óile uñciyar no. Duniyaittú zoldi hótom ói zaibo. Tuáñra foóila cúrur mazé oin cóñço táite no nifo. Kiyólla no nifo de hoi faro na? Ódode tuáñrar nam doiyo banai faijjum falla. Ódode tuáñrar nam munafek banai faijjum falla. Ruáingga koumoré besiyóre añára kessú thiañ hamai faijjum falla. Endilla dilot accíl de tolla, foóila cóñço táite no goró tuáñra. Zehón dhoóñr óiyoré, ettór óiyoré, zehón aijjó foijjonto hók goróre, sóiyi goróre, koumolla, koumor azadilla zehón ham gorédde dehó, tóile tuáñrattún ehón ar bordac no óiye. Tuáñra ehón goríyoré kessú gorí no faribá. Ehón gorí tuáñra kessú gorí no faribá. Ze gúne zendilla goríba goró. Ehón ar kessú gorí no faribá. Kiyá? Ehón goillé gulir no tuáñrar maar tola ma maribó. Ehón goillé tuáñrar galor bútottu maribó. Félaiyóre. Hoi faro na? Ehón ar goríbar thaim nái. Sóore bore yíanolla gom ói zagói. Sudanir fuain. Boda fula, tor maar héça fula, tor boinor héça fula, tor nanir héça fula, tor zíyor héça fula, Sudanir fuain iíne tuáñrare ki bái de? E héça fulir fuain. Sudanir fuain. Tuáñrar maar fúañti hon fua gom giyé de, hon hálar mala gom giyé de? Hé? Tuáñrare zormo diyé de hon magir fua? Eça sudir fuain, zonom hóram maincór fuain. Hóbordar Sudanir fuain. Ataullar name honó uggúa Sudanir fuain de zodi oboido honó ekkán abas tulódde zodi óile, ar oboido ekkán honó ekkán habor tabor tulódde zodi óile, honó Sudanir fuain de no sárim. Zetún niki foran asé tu. Hotá buijjó né, Sudanir fuain? Yián matár demakot ma rakíba. Acá gorí buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyó re sai de yíanolla beca beci cukuriya. Ar montú noya noya bidiyó ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.